Kentel Genta, première leçon. Piueo, Ivonigeo. Petra ra Ivonig alen. Petra alen Ivonig, len ara breis. Eilvet Kentel, deuxième leçon. Piueo, anaik eo. Petra ra anaik, skriva ara anaik. Anaik a skriv da biou, skriva ara da Ivonig. Trede Kentel, troisième leçon. Piueo, tat koz eo. Petra ra tat koz, kanta ra en istor. Kanta ra en istor da biou, kanta ra en istor da anaik a da Ivonig. Pevare Kentel, quatrième leçon. Piueo, mam anaik eo. Mam Ivonig eo ive. Ya, mam Ivonig eo ive. Petra ra mam Ivonig, pok aro da anaik. Mami din me ruizo bepren, ar gaer a mam a zo erbet. Ar gaer a mam a zo erbet, o pegen gaer va mamik, o pegen gaer va mamik din me. Pemvet Kentel, cinquième leçon. Piueo, tad Ivonig eo. Tad anaik eo ive. Breur a c'hoar eo Ivonig hag anaik. Petra ra tad Ivonig, labourat ara. C'hoarvet Kentel. Sixième leçon. Récapitulons. Nous connaissons déjà quelques verbes. Len, anaigalen, ara. Len ara, aro, Ivonig aro pok. Skriva, mamma skriva ara. Labourat, an tad a labour, labourat ara. Comparer. Mam, Tad, mam gos, tad koz, c'hoar, breur, un istor, an istor, ul lizer, al lizer, breur. ar breur. Retenez les expressions des mat mam, De mat tad, tad anaik, mam Ivonig. les nombres unan, dau, tri, pevar, pem, c'hwer, seis, eis, nau, dek. Dau, Diou, tri, teir, pevar, peder, seisvet Kentel, septième leçon. Varandaul. Petra zo varandaul, bara zo varandaul. Kik, a man a zo ive, a gwin. Piou a ev gwin, tad Ivonig a ev gwin. Eisvet Kentel, huitième leçon. Ur skol. Piou a zo ur skol, Ivonig, Perik, Yannick, Alomik a zo ur skol. Piou eo ar mestr. An aotrou la gadek eo ar mestr. Ar vugale a zo fur. Fur eo ar vugale. Coucou, 6 heures eo, café tous da vaichetio, mazeio da skol justu, da una
Navet kentel, 9e leçon. Petra ara naik, C'hoari ara naik. c'hoari ara gant piou, C'hoari ara gant monig a soazik. peseurt c'hoari a zo ganto, C'hoari a reoù mouchik dal. Degvet kentel, 10e leçon. echu eo ar skol, Deuet eo I vonig d'ar geir. naon en deus, Debri bara ara. eva kafe ara ive, Mat eo ar bara. Kafe et sukr a zo fall. Unegvet kentel, 11e leçon. sehet an meus kalz, Piou en eus sehet te eo. ya, me an meus sehet, Eva dour a ran, eva a ri ive. dour a zo e peler, Dour fresk a zo feunteun. Daouzegvet kentel. 12e leçon. Récapitulons. Petra a velit war an daol. Bara, tik, amam, dour, les, gwin. Gwin gwen a gwin ruz. Eva, debri. Ev, evit. Debre, debrit. Ne confondons pas. Venten, Arventen. venten. Apprenez par cœur. Kenta, eil, eilvet, trede, pevare, pemvet, c'hwervet, seizvet, eizvet, navet, degvet. Unnek, daouzek, trizek, pevarzek, pemzek, c'hwezek, seitek, trivech, nantek, ugen. Marie-Jeanne glagad brand. O Marie-Jeanne, va filio rezik. Marie-Jeanne glagad brand. Avez a tao et a lantan. Tan, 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 da doma da Marie-Jeanne. Tan, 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 da doma da Marie-Jeanne. Trizegvet kentel, 13e leçon. petra eo, Bes eo en veret. petra a velit war ar bez, Groaz a velan war ar bez. piou a velit daoulinet war ar bez, A naik eo. Pedi ara mam goz a zo maro. Pevarzegvet kentel, 14e leçon. petra a velit, Gwelet tom a velan. petra a velit war ar gwele, Palen gwen a velan. piou a zo gwele tom, Me eo, chomik peor, kouskedoun. Pemzegvet kentel, 15e leçon. petra a velit aze, C'hi hag a c'haz. ki a naik eo a c'hi, Non, neo ket. Ki vonig eo. a c'haz a vat eo kaz a naik. Vau, vau ara c'hi. Miaou ara a c'haz. Memeus ur c'hi hag a c'hazig brao. Hag a c'hazig brao. Unan ficherouz, hag nalali pe bao. Memeus ur c'hi hag a c'hazig brao. C'hwezegvet kentel,
16e leçon. Petra a velit var ar skeuden? El logoden a velan war ar skeuden. Los ta logoden a zo hir. Petra a logoden lostir. L'airez bleud a ra, l'air eo. Me paket e vezo a logoden se gant ar c'haz. Seitekvet kentel, 17e leçon. Petra a velit ur vezense? Gwelet a ran, vran, hag a louarn dindan. Du eo ar vran, rouz eo ar louarn. Petra a velit gant ar vran-se? Ur gran poezenn a velan gant ar vran-se. Kwa hag a ra ar vran? C'hoarzhin a gwapad a ra ar louarn. Trivervet kentel. 18e leçon. Récapitulons. Verit e velan, gwelet a ran verit, bez, besiou, Groa santel. croazioù santel, Bleugnoù a bep seurt. gambre e velan, Gwelet a ran gambr. Gwele, diougador, un armel, teir daoulen, un oroulach hag un daoul. vardro anti e velan, loenet don, ar c'haz, ar c'hi, ar march, ar vuoc'h, ar haf, ar c'honikl. Gwelet a ran nivel a bousset. Ar yar, yer bihan hag yer bras, ar c'hiliok, ar goulm. Loenet fall, a logoden, a ras, a louarn, ar bleiz. Retenez bien les verbes pedi, beva, mervel, chompeoch, laires, guapat, ober guap, gwelet, gwelet. Nantekvet kentel, 19e leçon. En nevez amzer. Petra a velit eliorse? Eliorse e velon bleugnoù kaer. Peseurt bleugnoù a velit eliors? Bez ez eus bleugnoù rus, glas, gwen a melen. Piv a velit o kutul bleugnoù gwen? A naig a velom o kutul bleugnoù evidemment. Irio selin makava butu quad, modu vida veshken tava butu quad. Atit azon ken brau klik klava butu quad, mos klak kone barzau klik klava butu quad. Irio selin melakava butu quad, modu vida veshken tava butu quad. Atit azon ken brau klik klava butu quad, mos klak kone barzau klik klava butu quad. Ugenvet kentel. 20e leçon. An diskar amzer. Peseurt amzer a ra rio, Amzer val a raïrio. Glau a gavel a zo. bez ez eus dour a pri war an nent. Peseurt d'amzer a reder, Der e re amzer vrau. var c'hoaz e reio amzer vrau a darre. Kentel genta war nugen, 21e leçon. ar goan. Peseurt amzer a ra rio, Der eo a brao, met dirio eo yen. Hara, gwen eo an douar. Petra a ra ar baotred aze, Ritla hara ar baotred war a skorn. Petra a ra lomik e unan aont, Gwela hara, kwezet eo bet
hag in deus bet poan. Eil kentel war nugen. 22e leçon. An nan. Peseurt amzer a raio irio, Kredi a ran e vo tom an amzer. glas kaer eo an ne, ar mintin a zo fresk, met goude lein e vo tom an neol. Peler e man Paul irio, Emañ Paul en e bark o vedi gant de valch dir. c'hwezi a ra Paul din dan an neol bero. Tre de kentel war nugent. 23e leçon. 6 deves a zo zizun. Di lun, di meurs, di merher, di rieu, di gwener, di sadol, di sul. Ar zul eo deves an outro due. Daouzek miz a zo en ur bloaz. Genver, c'hwevrer, meurs, ebrel, mai, mezeven, gwere, eost, gwengolo, ere, du, kerzu. Dan deiz kenta a viz genver e tigor ar bloaz nevez. Pedervet kentel war nugent. 24e leçon. Récapitulons. Retenons bien les différents présents du verbe être. Ar Philippe a zo paket. Paket eo ar Philippe. Emañ paket ar Philippe. Pour marquer l'habitude, on emploie encore une autre forme du verbe beza, appelé présent d'habitude. Ivonik a vez ar c'henta er skol. Ilia se rend par bezezeus, ezeus, a zo. Bezezeus bara en ti. En ti e zeus bara. Bara a zo en ti. Le verbe beza, au présent, à l'imparfait, au futur. An amzer a zo brau. Brau eo an amzer. An amzer a oa brau, brau e oa an amzer. An amzer a vo brau, brau e vo an amzer. Beza, forme d'habitude au présent, à l'imparfait, au futur. An amzer a vez brau. An amzer a veze brau. An amzer a vezo brau. Ober, au présent, à l'imparfait, au futur. Medi ara. Medi a rea. Medi areio. O devant un verbe marque le participe présent. Emañ au cutule blognou. E ma o vwela. Emañ au ricla. E ma o vedi. Retenons que été et u se traduisent par bet. Clan et au bet. Tom e neus bet. Emvet kentel war nugen. 25e leçon. Petra a ra ivonik. Pigna da ra ivonik er veze nuel. Un neispig a zo vezen bras. Viu a zo e neispig. Kantom mar viu met di wallom do zervi. Naga viu, unan, dau, tri, pevar, pem, c'hwer, 6 vi a zo e neispig. C'hwervet kentel war nugent. 26e leçon. Ar zul. Gwisket brau tre eo ivonik. Ja, rag ar zul a zo irio. Mond a ra leuen dan overn dan ilis pares.
klevid, ar c'hlo a hal van dud an o veren. Pet beleg a zo barrezman? 3. An outro person en deus lavaret an overn vintin. An outro kure a gano an overen bret. Seizvet kentel war nugent. 27e leçon. Da beler e maudo vont ken a bret ivonik. Mondaran da bourmen da Castelpaol. Pegeit emañ Castelpaol a han. Valdro ul leo anter emañ Castelpaol a han. Da beder e tremmen ar c'har dreamman. Tremen a bemdez dreamman e tre eizer anter an naver nemet kart. E Castelpaol e zoun me ganet o kersante la vroleon. O pares farentad o karet tesorouan ez valon. Nan ez eus ket, barez ken madam halon bet. Me gar varc'hleuz a lauret, va zour d'an telezet. Me gar varc'hleuz a lauret, va zour d'an telezet. Eizvet kentel war nugent. 28e leçon. Ar marhat. Irio ar zadorn emañ marhat kemper. Mont ar a mamm ivonik d'ar marhat. Les a man viou a yer zo ganti. Prena a reio kouignoù a valou a per da ivonig a dehoar. Ker eo ar c'houignoù hag ar per. Met an a valou ruz a zo marha mat. Navet kentel war nugent. 29e leçon. Ar voar. Mont a ra tad lomik da voar landi. Mont a ra d'ar voar da verzar marcos. An evalet a zo kalz er voar. Gwelet ar an kezek, saout, moch a devet. Tad lomik en eus gwerzet ar marcos a prenet ur gazeg yaouank. Va eont en deus prenet ur vioc'h, ur pemor hag un danvat. Tregonnvet kentel. 30e leçon. Récapitulons. Pluriel en ou, iou, et. Bretonet, karit breis, bro otadou, dreist ar broioù al. Certains noms terminés par ek ont leur pluriel en eien. Belek, beleien. Ar veleien a lavar bemdez an overen. Revoyez dans la 29e leçon quelques pluriels irréguliers. Voici quelques autres. Map, mibien, grek, grages, dant, dent, bran, brini, bas, bizier, roch, reyer. Kenta kentel a tregont. 31e leçon. Var ar mez. Brau eo mont da vale var ar mez. Var ar mez ez eus atav ya hakre. Ar parkeier da nevez amzer a zo un dudi d'an daoulagat.
Kaer eo klevet a la bousset o kan al laouen. Quand du dius an eostik, an al c'hweder, ar voualc'h hag ar voc'h rusik a blij din. Kaer eo ar parkoù ken kaer ar pradou a kaer o c'hoaz ar c'hoadou. Eilvet kentel a tregont 32e leçon. ar mor. Ivonik hag an naik a zo o chom tost d'ar mor. Pa vez tom an amzer, ivonik a yad ar c'hoari war an aout. Nag a blijadur a vez o redek war an trez gwen. Mont dara a vechou den em walhi mor gant de vignounet. Neuze, nag a your a vez klevet war an naout. Na kaer eo va vreiz gant ar mor glas en drodezi. O breizizel o kaira bro kouadene reiz morene zo, ni zo bepret bretonet ut kalet. Trede kentel a tregont. 33e leçon. Roazoun ker ben breiz. Ivonik a zo bet e roazoun gant e dat. Mont da reio ive a naik da roazon gant de mam. Skuiz eo bet ivonik o c'hober e dro ger vras. E da bad neo ket bet skouiz tamm nebet. Tiez bras, tiez uel a veler c'herioù bras. Kaer eo beva war ar mez eget c'herioù bras. Pedervet kentel a tregont 34e leçon. c'hoad. Bep yeou a naik a yad a bourmen d'ar c'hoad. Gwezuel a zo c'hoad bodouir de zo. Ar gwez a veler duont a zo gwez fao a gwez sapr. En ur pen e veler gwez dero, en ur pen al gwez kistin. Dindan ar strouez e kaver koniklet a gedoun. A labouz a gant flour vezen ze a zo pintik. Pemvet kentel a tregont 35e leçon. ar ster. Ar ster a velit a zisken eus menezare. A beptud ar ster gwan e kaver pradou glas. Ur vak a ya gant an dour, mont a rad ar mor. Yann ar pesketaer a daoul e linen en dourret. Ur pesken deus paket, fritet e vo da goan war ar billik. An eo laguz en dremwell. Poent eo distreiñ d'ar gêr.